Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Oras Pilipinas, alas 7:03 ninaga. Mga tugang, ako po si Henry M. Kami po sa inyong magiging tagapagbareta ngayon pong aldaw nin Huwebes. Kasabay ko po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Enot sa headlines kan mga bareta sa lado lokal, rumbling sounds kausakan mas lalong nagitaas ang magma sa bulkan mayon sigon sa FIVOX. Cash gift para sa mga public school teachers. Inilangkaw sa 10,000 pesos gikan sa dating 7,000 pesos sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Lokal na gobyerno kang Legazpi padagos ang pesos na magkaigwanin marhay na fasilidad ang mga pampublikong eskwelahan sa Legazpi. Advanced Science and Technology Institute kan DOST naging dakulang parte kan Project NOAA. Enot headlines, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal, Senador Alan Peter Cayetano, hugas kamod sa irregularidad sa 2019 SEA Games Infra Projects. Cayetano tinawanin doon na daisindang matitibag ni NBI Chief Melvin Matibag. Department of Health nagpautob nin balasahan sa pagtukaw ni Health Secretary Jose Bretanio Brex Folhante Jr. Marikas na aksyon asin hararom na investigasyon sa pagkagadanin sarong estudyante matapos magsairarom sa deworming. Dapat ilansar tanganing dai maghatod nin kahaditan sa publiko. Mga headlines sa lado o kaya sa ibang nasyon, mga nagadan sa kambal na linog sa Venezuela, sobra sa 4.7 mil na. Baretang Sports Converge, nalusutan ang Terra Firma sa nagpapadagos na PBA Season 50 Governors Cup sa Araneta Coliseum. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Ngunyan pong aldaw nin Huwebes, fetsa 16 kan bulan na Hulyo. Mas lalo pong nagitaas ang magma hali sa bulkan mayon na nagkausa din rumbling sound mantang harani ini sa bunganga kun kaya nagkakausa nin makusog na strombolian activity asin padagos ang pagbulo sa taludtod kan bulkan mayon. Inang paliwanag sa DCGB News ni FIVOX Mayon Observatory Officer in Charge Doreen Abilinde kasunod kan padagos na aktibidad kan bulkan. Sinabi ni Abilinde na nagpapadagos sa effusive eruption. Alagad sa ngunyan, dainin indikasyon na itataas pa sa alert level 4 ang alerto kay ni. Sa nakalis na 24 oras na obserbasyon, uminabot sa 9,028 na tonelada na sulfur dioxide emission, mantang nasa 187 na volcanic earthquakes, asin 398 na rockfall events ang nairehistro sa bulkan mayon. Ini pong bagong resupply kang magma, parang ano siya, gas rich siya, no? Kaya halangkawon so na re-record na sulfur dioxide. And talagang dakulon po kitang nare-record na minor strombolian events na yun na nga ni po tong angkos po kani yung mga gas bubbles po baga na yaon dyan sa magma. Pag nare-reach niya yung crater kang mayon is pop-up po siya, no? Napuputok po siya, and yan na po yung mga weak explosions na nare-record ta or nahihiling ta sa crater. Tingog ni Ms. Doreen Abilinde, ang FIVOC resident volcanologist digdi sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Itinaas sa 10,000 pesos hali sa 7,000 pesos ang Christmas gift, cash gift para sa mga public school teacher. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Sinabi ni Ismail na pera kaini, initaas man sa 9,000 pesos hali sa 8,000 pesos ang honoraria kan mga locally funded teacher. Kasabay kaini initaas sa 300 pesos. Kada aldaw hali sa 200 pesos kada aldaw ang sweldo kan mga utility workers sa mga eskwelahan. Tinawan doon ni Mayor Ismail
Nakatuyuhan kan lakdang na midbido na importansya kan mga paratukdo asin utility workers sa mga pampublikong eskwelahan. An pahayag kan opisyal, kasunod kan ginibong ulat sa bayan kan nakaaging aldaw. Mientras tanto, mga tugang naghihinguha ang lokal na gobyerno na mataunan nin marhay na fasilidad ang mga pampublikong eskwelahan sa Legazpi City. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, nagtatagama ang LGU nin 500,000 pesos para sa repair at rehabilitasyon kan mga classroom sa 56 na pampublikong eskwelahan sa syudad. Apwera kay ni, nagtagama nin 3 million pesos para sa procurement kan classroom tables asin tukawan para sa integrated schools. Dagdag pa kan alkalde na padagos ang pagtindog nin mga bagong classroom para dagos nang mahali ang shifting kan mga klase. Sa Ilocos, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naging dakulang parte kan Project NOAA, an Advanced Science and Technology Institute o ASTI, matapos na mag-deploy nin renibong automated weather stations sa nasyon kaibahan na sa Rehiyon Bicol. Sa programang DOST Kusyon, kan DOST Bicol sa DCGB News, ipighiras ng Department of Science and Technology o DOST Bicol ASTI Director 4 Dr. Franz De Leon sa Roining Research Institute na nakatutok sa ICT asin iba pang emergency o emerging technologies. Para kanasabing proyekto, bago man magkaigwan in Philippine Space Agency, nagserbingo na bilang default space agency kanasyon ang ASTI. Ang nasabing institusyon, ang may nagkaperang klase saro na digdi ang Philippine Research, Education and Government Information Network na sarong specialized internet service provider para sa mga global research networks. Nasa iraroman kan ASTI ang computing and archiving research environment na nakatutok sa mga research na nangangaipuhan nin klase nin computational genomics na kayang maghimay nin mga DNA kansarong specimen. Ang nasabing proyekto nagtataon nin libreng ekipahe na mga gamit kan sa indang mga stakeholders. Nagbibigay po o nagprovision ang ASTI ng computing resource sa ating stakeholder ng libre ha. Kung titingnan niyo po sa ibang bansa, actually yung mga katulad po ng ASTI, meron po silang sinisingil. Pero sa atin, alam naman po natin na mahirap na nga po yung resources. So might as well ibigay na po natin siya as a public service. So binibigay po natin yung opportunity na yon ng libre po sa ating mga kababayan. Ang tingog ni DOST Bicol ASTI Regional Director Dr. Franz De Leon. Mientras tanto, Committee on Power and Energy kang Junta Provincial maabot na maaraman sa LECO ang posibilidad na maisapribado ini. Detalye kang report hali kay Karen Ala. Pinagad naman nin kasimbagan sa sesyon ang Committee on Power and Energy kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay sa mga aligasyon na posibleng i-privatize ang electric cooperative sa probinsya matapos ang mga financial na issue kan Aleco. Matatandaan enot na nga ning ipiglino ang Gobernador Noel Rosal na day man totoo na isa sa pribado kan probinsya ang kooperatibo kan elektrisidad sa pagsabing tatauan nga ni inininsyan sa na maglatag asin magpresentar kil rehabilitation plan sa mga issue sa system loss, maluyang bultay asin on and off na supply kan kuryente. Halagad ang komite bang pigkakaputan ni board member Carol Siga ipaparapud ang mga manyamiento kan Aleco sa kamautan na iasigurar sa Sangguniang Panlalawigan kung may katotohanan ini asin ano ang plano kan Aleco sa negatibong serbisyong na idadala ka ini sa mga konsumidores. Yan ang report Karan Ala, DCGB News. Mientras tanto, dagdag na bareta lokal kay Jimmy Nasalita. Atraktibo sa vandalismo ang brand new pinturado na bagong bukas na tulay sa Purok 5 Tuburan, Ligaw kung sa nini ang tulay na pasiring sa tourism site ka nasabing syudad na iwan kawa-kawa asin bambu sitom. Magayon ang pagkagibukan tulay na ini, alagad piga-antisipar ni Mayor Fernando Gonzales na ang 13 milyones pesos na kantidad nin tulay na ini, delikado na pagsururatan kan mga nag-aragi na naman o na makarawan na kamot
pigtugon kan alkalde si Kapitan Wilfredo Propogo na pabantayan ini sa mga tanod habang day pa napapabugtakan nin CCTV ang tulay kon sa nini ang tulay na may disenyo na mga panggilid nin balustre kon sa tulay pa sana pang turismo na ang pagkagibo masasayang sana kon babarandalan sana ini kan mga makaraw an kamot o ibang mga persona. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas sa DCGB, Bareta alas 7. 14 minutos makalihis ang alas 7. Aminado po si Konsehal Pilo Dilumen kan Sangguniang Bayan Candaraga Albay na nagkaigwanin communication lapses asin dapat na ipinaisi o dapat pinaisi ang Department of Tourism Bicol para bago mag-implementar kan aumento sa singil sa entrance fee kan Kagsawa Ruins Park. Si Dilumen, ang chairman kan Committee on Tourism, asin nagsulong kang ordinansa sa bagong tarifa kang entrance asin parking fees sa nasabing pasyaran. Matatandaan na sinabi ni DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas na nabigla asin dain na abisuhan ang sa indang opisina sa pinautob na biglaan na pagtaas sa entrance asin parking fees sa midbid na tourist destinations na Kagsawa Ruins. Tinawan nindo ni Aguas na dakol ang tourism stakeholders, tour operators asin mga turista nagpaabotin kahaputan may kinaraman sa nasabing lakdang. Sinabi pa ni Aguas na maski ang Provincial Tourism Office day man kaini na abisuhan. Kadakod kaini siniguro ni Dilumen na makumple ang lokal na gobyerno sa anuman na proseso matapos maresibi ni Daraga Mayor Perete ang surat hali sa DOT. Sirarom kan bagong fee structure suminakat sa 100 pesos ang entrance fee para sa mga adult, 100 pesos para sa mga aki, mantang 75 pesos man ang babayadan kan mga senior citizen asin estudyante. Sangayon po kita na dapat man talaga ang DOT pirming itaisi as ini-indulto sa gabos sa mga initiative ka o iniatibo sa mga pag-ayos ka o pag-innovate ka kang mga tourist sites lalo-lalo ng Kagsawa as in ining mga heritage sites na nasa sadiri as in pag sadiri ka nga Manwakan Daraga. Milyones na kantidad ng illegal na droga ang napasakamot kan PIDEA Bicol sa tulong drug personalities matapos ang ginibong bypass operation kasudma sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur. Sigon sa PIDEA Bicol na pinamamuyuhan ni Regional Director 3 Wardley Getalia. Namidbid ang mga suspect na sina alias Chard, 38 anyos, para umaka na sabing barangay, alias Franz, 32 anyos, security guard, kan Barangay La Purisima, Pili. Asin alias Lito, 55 anyos na residente kan Barangay Concepcion Grande, Naga City. Nakonfirmar sa mga ini ang 550 gramo nin pinagtutubulang shabu na may standard value na 3.74 milyon pesos. Kaibahan ang buy-bust money asin man iba-iba pang non-drug items. Dagdag pa kan ahensya kakahampangon kan mga suspect. Ang kasong pagbalgar kan Section 5, 11 asin 12 kan Article 2 of Republic Act No. 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, run after contribution evaders operation kang SSS nagsisilbing warning sa ibang mga negosyante. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Nagsisilbing pagirumdum sa ibang mga negosyante ang Run After Contribution Evaders o RACE Operation kan Social Security System na asikasuhon ang saindang obligasyon sa saindang mga empleyado. Ini ang sinabi ni Susan Malubag, pamayo kan SSS Office sa Tabaco City. May koneksyon sa padagos nindang paglansar ka nasabing operasyon. Sinabi ni Malubag sa DCGB News na sa kada pagbisita ninda sa mga negosyante para isirbi ang Notice of Violations sa daikan mga ini pagrehistro sa SSS kan sa indang mga empleyado asin na dai pagbayad kang contribution kan mga ini, nagsiserbi naman ining warning sa iba pang mga negosyante na kumpleha naman ang sa indang mga obligasyon sa indang mga trabahadores asin sa SSS para makaiwas sa problema pagabot kan panahon. Kanakalis pa sa ng semana, 15 na naman ang mga negosyante sa tabako ang sinirbihan kan SSS ni Notice of Violations kung sa inabot sa 42 na mga empleyado kan mga ini ang apektado dahil sa pagsuway sa mga mandato kang SSS. Jomar Bien, DCGB.
Police visibility sa mga eskwelahan. Padagos na pig-implementar kan daraga PNP. Detalles kan Bareta kay Joshua Bino. Agos, sagkod mo niyan ang estratehikong deployment ng mga kapulisan sa Daraga Albay sa manlain-lain na nasasakupan kan munisipyo, lalong-lalo naman ang mga eskwelahan. Ini parte kan na pagsunod sa mandato na ibinaba kan lokal na gobyerno kan Daraga na dapat mantineron ang presensya kan mga kapulisan tanganin ng mapreventaran ang mga kareribukan o kaya violensya sa laog asin luwas kan mga eskwelahan. Sa nakalis na pagkipaghuron kan DCGB News kay Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, ang Chief of Police kan Daraga PNP. Sinabi kay ni na nasa poco mas o menos 20 na mga kapulisan kan sa Indang Hipatura na nakadesignar sa pagkaigwa ng police visibility sa mga eskwelahan at iba pang parte kan na munisipyo. Sigon kay Tagtag, magtinidinindang pinag-iingwa na talagang mapugulan na may makalaog na anuman na mga day dapat makalaog sa mga eskwelahan. Tanganin lang masiguro na day magkaigwa ng mga bilensya lalong-lalo naman sa mga estudyante. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang pinakusog po ang police visibility sa mga eskwelahan sa Legazpi City. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, katuyuhan kan lakdang na masiguran seguridad kan mga estudyante asin para tuglo sa mga eskwelahan kasunod ka nangyaring bayolensya sa ibang lugar. Sinabi nga ng alkalde na kapag distribuir ng 58 na handheld metal detector sa gabos na pampublikong eskwelahan bilang parte kan pagsiguro kan seguridad. Dagdag pa ni Mayor na Ismail, nan paragon sa suporta kan administrasyon sa sektor kang edukasyon asin pagpapautob kan mga programa para sa mahay na kalidad kang edukasyon sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad ni Legazpi. Nagsaangat nin magakanigong gaso si Catanduanes Governor Boboy Cua sa paglakop kan sa iyang mugshot matapos na buluntad na nagpasiring asin nagpiyansa sa hepatura may koneksyon sa kinakahampang niyang kasong pagbalgar kan Presidential Decree number 1096 o National Building Code of the Philippines. Sa ipinuluwas na pahayag ni Cua ang kaso, nag-ugat sa reklamo sa Office of the Ombudsman. 5 taon na nakalihis, manungod sa construction activities kan Palnab Shipyard na pigsasabing daing magakanigong permit. Alagad pinag-unambita ni Cua na na-disheartened siya sa malinaw na pagbalgar kan sa iyang privacy matapos na kumalat ang sa iyang litrato na ipinaluwas kan Facebook page na Catanduanes Open Market. Pinaglalauman kan opisyal na maresolberan ini tulos asin maipaabot ang magkakanigong aksyon. Tanganing daing na mangyari pa sa iba asin mataawanin boses ang nagdadakol na biktima nin pagbalgar kan data privacy lalo na sa panahon nin social media. Oras Pilipinas, tidi po sa DCGB, Bareta alas 7. Alas 7:21 nin pagkaaga. Magbabalik kami sa iba pang Bareta makalipas kan mga patalastas. Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri-Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi iyo ang Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor.
sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon! Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Mga tugang, paragos kita ngunyan sa mga bareta sa Lado Nacional. Welcome kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa gigibuhon na investigasyon kang National Bureau of Investigation o NBI sa pagkasabing anomalya may kinaraman sa infrastructure projects para sa 2019 Southeast Asian Games. Kaibahan ang sports complex sa New Clark City sa Tarlac. Go ahead if you want to investigate. Ina naging pahayag ni Cayetano sa sayang manifestation sa ikaanom na aldaw kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Inot ng sinabi ni NBI Director Melvin Matibag na nakaresibi nin informasyon ang NBI nin bilyones pesos na pondo kan gobyerno sa nasabing proyekto na dain na liquidate nin matanos. Sinabi ni Matibag na investigaran man ang aligasyon kan sarong private contractor na nagresibi daw nin 10 billion pesos na sa paagi kang congressional insertion. Pigasabing din nag-agi sa public bidding ang nasabing proyekto. Pero sigon kay Cayetano, garing misfire ang planong investigasyon kan Senado sa pigasabing irregularidad sa nasabing proyekto. Sigon kay Cayetano na ang pigasabi ni Matibag na infrastructure na naging bidding, first of all, procurement law, dakol and modes of procurement. Kung kaya dapat na magpaluwas sa publiko dahil daing bidding may anomalya na ini. Binatikos ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano si National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag katakod kan tiyempo kay ning paimbestigaran ang pigsasabing anomalya sa 2019 Southeast Asian Games. I'll repeat what I said. When I was Senate President, Director, hindi mo kami natibag. So, wag mong try tibagin tong representation na to o itong impeachment court because what you're doing is not helping. Ini ang magabat na pahayag ni Cayetano sa ikaanom na aldaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi pa kan senador na kung gustong mag-imbestigar o imbestigaran, no problem sa iya. Pero daina ipag-announce dahil naapektaran ang integrity kan court. Si Cayetano ang chairperson kan Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee kan gibuhon ang 2019 SEA Games sa nasyon. Enot nang kinumpirmar ni Matibag na nakakoasinda nin dokumento para tauanin rason ang investigasyon sa New Clark City Sports Complex na itinindog para sa 2019 SEA Games kung saan naging overall champion ang Pilipinas.
Mga tugang nanumpa na po sa Malacanang si Dr. Jose Bretanio Brex Folhante Jr. bilang bagong secretary kan Department of Health kasalidan ni Ted Herbosa na nagdimiter sa pwesto dahil sa health reasons. Sa primerong aldaw kan sa iyang pagtuko sa pwesto, nagpaabutulos sin pahayag ang opisina ni Folhante na daingon na siya mapa-interview sa media. Tanganing tawan nindalan ang matanos na transition sa sayang opisina kasi iba pang opisina kan Department of Health. Sigon sa report, maski nagsasairaram sa therapy si dating Health Secretary Herbosa, nagtagamay ni oras para makipag-coordinar sa bagong team na mamamayo sa ahensya para masiguro ang matanos na turnover. Kasabay kaya nagpaluwas man ang DOH in interim assignments asin mga bagong designations ka nagkaperang opisyal para masiguro ang padago sa paghatod nin serbisyo. Hinali na bilang tagapagtaram kang DOH si Undersecretary Albert Domingo asin pigdesignar bilang bagong hepe kang National Nutrition Council. Nagkaigwaman ng pagbabago sa Health Promotion Bureau kung sain pigsalidahan si Tina Marasiga ni Dr. Marwin Bello bilang Bureau Head. Mientras sa siguro man na mamamayo sa Disease Prevention and Control Bureau si Dr. Jose Gerald Balimac, Dr. Feby Tadyan Langit asin Dr. Sean Paulo Aquino. Mientras tanto, mga tugang sa Epidemiology Bureau, pinisignar man si Dr. Jerna Manatad asin Dr. Vito Roque. Mantang si Dr. Edison Alberto asin Attorney Analisa Humbrado Duran an paramientras na mamamahala sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Mantinidumana na sa ilaram kan direktang administrative oversight kan Office of the Secretary and PhilHealth Food and Drug Administration asin ang mga GOCC Hospital, kaibahan ng Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, Philippine Children's Medical Center, asin National Kidney and Transplant Institute. Sigon sa DOH, parte an interim function, restructuring kan lay, leadership, mantang pigigiba ang performance evaluation kan mga opisyal kan ahensya. Ikinamundo ni House Deputy Speaker Representative Janet Garin na dati man na nagsirbi na DOH Secretary ang pagkagadan kan sarong grade 4 students sa Cavite matapos magsairarom sa school deworming program ang gobyerno. Apera digdi tinaawan doon ni Garin sa mga autoridad na rikasan ang aksyon asin hararom na investigasyon sa insidente para maaraman ang tunay na kausa kan pagkagadan kan biktima. Rekomendasyon ni Garin na ipairarom sa autopsy ang aki asin daingo na tulos gumibonin anuman na konklusyon na daing bilog na medical na investigasyon. Sigon kay Garin, ang mga uding asin huna-huna sa pangyayari pwedeng magdaranin takot sa publiko na makakaraot sa sarong importanteng programa kan gobyerno para sa public health. Bilang doktor, ipinaliwanag ni Garin na dakula ang posibleng epekto sa pagdakula sa tulak o sa utak asin sa futuro kan mga aki kung daisinda mapupurga sa amay na edad. Baretang niyan sa ibang nasyon, 4,700 na po ang numero kan mga nagadan sa magkasunod na linog na tuminama sa Venezuela kang Hunyo 24. Mantang 17,000 man ang nalugadan base sa pinakabagong datos na ipighira si National Assembly Chief George Rodriguez. Karaklan sa mga nalugada na discharge na. Sa ngunyan, pigkakarkulo kang United Nations na igba pang 50,000 katawo ang mantinidong nawawara kasunod kan makusog na linog. Magigilom-duman na nagdaranin pagrampahog kan akol na edifisyo asin pagkatrap o pagkalubog sa mga debris kan mga biktima kasunod kan kambal na makusog na linog. Baretang sports, nakaligtas ang Converge 5-Rexers sa hudya ng rally kan Terra Firma sa score na 105-103 para markahan ang ikaduwang sunod na pagana sa PBA Season 50 Governors Cup sa Araneta Coliseum, Kasubangi. Nakalamang ang 5-Rexers sa score na 103-93 sa natatadang 10 minutos o 10 minutos bago maglansar nin 10-2 run ang Terra Firma Jeep sa pahikan triple ni Owami Tiongson. Sa sobra na sanang 10 minuto natatada sa kawat. Iskaramusa ang duwang team para sa final seconds pero nakasalbar ang Converge. Si Justin Arana ang nagbitbit sa pagana kan Converge na nagkamada nin 31 puntos asin 10 rebounds. Flashback.
Mga tugang Hulyo 16 kan taon 1990 kan yugyugon nin makusog na linog ang Pilipinas na nagwalat ninday mapupunas na marka sa istorya kang nasyon. Narehistro sa magnitude 7.8 sa Richter scale ang epicenter kang linog nasusog harani sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija na ang mga 100 kilometros norte-este kan Manila. Ang kausa kan paghiro sa kalabaan kan Philippine Fault System ang nagwalat din mahiwasan na destruction sa Central Luzon asin pagtaraning na lugar. Guminadan ng dakol na buhay asin na displaced na ribo-ribong katawo na nagwagas sa komunidad. Maray na aga sa mga paraan tamay para sa satuyang weather forecast ngunya na aldaw na Webes, petsa 16 kan bulan na Hulyo. So, generalmente, makaka-experience kita kang magayon ng panahon digdi sa Kabikolan para nang sanaduman sa biligla ang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol, dara inibibikang mga localized thunderstorms. Mas halangkawang tsansa kayo ni pag-abot kan hapon sundo sa Banggi. Maluyaman sagod sa moderatong paros halit ka sa timog sulnupan an mamamatayan niya to sa Kabikolan asin an mga kadagatan na sakop kang Bicol region magiging banayan man sa nasundo sa moderato ang pagpupul. So wala po kitang nakabanderang deal warning niyan. Mientras tanto an sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 24 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 35 degrees Celsius. So sa ngunyan BP wala man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laogan sa tuyang area of responsibility. Maging duman sa luwas kan sa tuyang PAR, wala kitang na-monitor na LPA o bagyo na pwedeng lumaog sa tuyang area of responsibility sa mga masunod na aldaw. So yan BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa pag-asa Dios Telegaspi, Jaime Verdales, Manhay na aga. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, Shara Miliron, asin si Nicole Ann Gloriani. Asin ang report kan Megaforce Patrol. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Asin ako man po si Jasmine Baloloy. Anhapot, masunod. Makalipas lang ka nagkaperang mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa,